Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ирхи ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, туссем. Ыр та телейлӗ самант пиллесе пурне те пурне те сенкер экран ҫывӑхнерех пулма йыхравлатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Апла пулсассӑн тутлӑ ыйхӑран вӑранса ҫӗнӗ тӗллевсемпе ӗмӗтсем патне утмаллах, туссем. Чӑннипех те, Юля, питӗ тӗрӗс калатӑн. Ҫӗнӗ кун вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ япала, мӗншӗн тесессӗн ӑна лайӑх пуҫласассӑн эпир кун кӑмӑлне те тӑватпӑр, унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ куна лайӑх пуҫласассӑн эпир ҫак тӗнчене илемлӗрех куҫпа курма пултаратпӑр. Ку вара питӗ пӗлтерӗшлӗ япала тесе шутлатӑп. Килӗшетӗп санпа, Леша, чунра яланах илемлӗ пулмалла. Вара пирӗн ҫумри ҫынсем те яланах ҫак илеме туйма пултараҫҫӗ вӗт-ха. Тата урамра халӗ ҫулталӑкӑн чи асамлӑ тапхӑрӗ хуҫаланать, анчах та хальлӗхе ҫумӑрӗ те ҫӑвасшӑн, пӗлӗтсем те ҫапларах тӗттӗммисем хупӑрласа илчӗҫ пире. Мӗнех, урамра хуть мӗнле ҫанталӑк пулсассӑн та сирӗн чунра чи яланах ӑшӑ ҫанталӑк пултӑр, хӗвел пӑхтӑр. Паянхи ирхи кӑларӑма вара эпир ертсе пырӑпӑр Эльзира Александров тата паллах Юлия Адюкова. Паян вара авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тӑссем. Сире яланхи пекех эпир тухӑҫлӑ та ырӑ ир сунатпӑр. Иререх вӑрансассӑн паянхи кун мӗн тери асамлӑ, мӗн тери илемлӗ пулнине туйса илмелле пултӑрччӗ кашнийӗн. Чи кирли сирӗн ҫумра юратнӑ та ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Ҫывӑх ҫынсем ҫумра пулсассӑн ӑшри хӗвел те вӑйлӑрах ялкӑшма пултарать. Вӑл вӑйлӑрах ялкӑшсассӑн вара, чӑнах та ӗнтӗ палӑртрӑмӑр, пӗтӗм тӗнче илемлӗрех пек туйӑнать. Вӑй-хал килет, ӗҫлемешкӗн, мӗн тумашкӑн пан пирӗн тата вӗт-ха эрнекун. Эрнекун вӑл халӑх ҫапӑраҫҫӗ, пӗчӗк уяв теҫҫӗ, ҫавӑнпа та паян ҫав тери тӑрӑшса ӗҫлемелле, ыран вара канатпӑр. Ну, тепӗр енчен илес пулсан вӑл пӗчӗк уяв ҫеҫ мар пуль, вӑл пысӑк уяв тесен те тӗрӗс пулать. Мӗншӗн тесессӗн пурте кӗтеҫҫӗ, апла пулсан чӑнах та паян ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах пирӗн ӑшри хӗвеле лайӑх кӑна ялкӑштарас пулать те. Вӑл ҫав тери пӗтӗм тӗнчене ҫутатса ятӑр та паян каҫченех пурӑнса ҫитерме вӑй ҫиттер, кайран каҫ иртсессӗн унта татах пур-ха ӗҫӗсем. Палӑртса хӑвармалла, эпир вара ҫӗнӗ тапхӑра пуҫлатпӑр. Ҫу тапхӑрӗнче ҫав тери лайӑх кантӑмӑр, телекуракансем те пире ҫухатма ӗлкӗрнӗ, тӗрлӗ района ҫитсе килтӗмӗр. Пурте тунсӑхланӑ, хӑҫан-ха хӑҫан ир пулсан кӑларӑм тухать тесе ыйтаҫҫӗ. Чӑнах та, эпир те сирӗншӗн тунсӑхларӑмӑр, ҫав тери эфира тухас килетчӗ ҫу тапхӑрӗнче те, анчах кантӑмӑр каннӑ хыҫҫӑн халӗ тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр. Мӗнех, сирӗн кӑмӑл-туйӑма лайӑхлатма эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. ҫумӑр вӑйлӑрах, Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫанталӑкӑн япӑх енӗ ҫук теҫҫӗ туссем. Ҫавӑнпа та йӑлкӑлар, хамӑрӑн йӑлкӑлӑпа ыттисене ертме пултарар, савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелер. Чӑннипех те, ҫанталӑкӑн япӑх енсем ҫук тесе эсӗ палӑртрӑн ӗнтӗ. Ҫакӑн пек ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та пирӗн чи пӗлтерӗшли, ман шутпа, манса каймалла мар, питӗ пӗлтерӗшлӗ самант вӑл паян сунчӑксене илсе тухасси. Унсӑрӑн йӗп-йӗпе пулма пулать хамӑр кӗтмесӗрех. Вӑл вара пӗрре те кӑмӑллӑ мар, уйрӑмах кӗркунне питӗ ултавлӑ ҫанталӑк вӗт. Тата ӑшӑрах тумланмалла, ирсерен апатланма та манмалла мар. Пӑтӑ ҫимелле е тутлӑ чей е кофе ӗҫмелле туссем. Кам та кам халӗ ҫак самантра апатланать, сире апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Тата иререх вӑрансассӑн чи малтанах ӗнтӗ физзарядка тусан аван, шӑмшака ҫирӗплетсен, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулни вӑл ҫак тапхӑрта кӗр тапхӑрӗнче питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗнех, паян авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ терӗмӗр мӗнлерех пулӑмсемпе тата уявсемпе паллӑ-ши ҫак кун часрах пӗлер-ха кунран кун рубрикӑра. Паян тӗнчен иккӗмӗш вӑрҫи вӗҫленнӗ кун. Террорлӑхпа кӗрешессипе пӗр шухӑшлисен кунӗ. 1924 ҫулта Улатӑрта таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне йӗркеленӗ. 1936 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармонине йӗркелеме хушу кӑларнӑ. 2004 ҫулта Андриан Николаев космонавт 75 ҫул тултарнӑ май Шупашкарта Байконур микрорайон уҫӑлнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Вознесенский салинче Совет Союзӗн паттӑрӗ Николай Паршин ҫуралнӑ. Пушкӑртстанри Кармаскаллӑ тӑрӑхӗнчи Тинӗскӳл ялӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Григорий Васильев ҫуралнӑ. Кунран кун рубрикӑна сирӗн те хисеплӗ телекуракансем хӑвӑрӑн пуян историпе тата ӳстермелле пултӑрччӗ, анлӑтмалла пултӑрччӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене те ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас кӑмӑл пур. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сире, телейлӗ пулӑр. Кашни кун вӑранмашкӑн сирӗн чунра савӑнӑҫ хуҫалантӑрччӗ. Чӑннипех те, вот питӗ тӗрӗс калатӑн ҫак кунран кунсене пӑхас пулсассӑн та, вӗт-ха вӗсенче кашнинчех пирӗн республикӑри ҫав тери нумай пулӑм пирки пӗлетӗн тата ҫавӑн пекех мӗн чухлӗ паллӑ ҫын ҫуралнӑ вӗт-ха. Вӑл пурте пирӗн пекех-ха вӗт-ха, пурте хамӑр пекех ҫавӑн пек ҫуралса ӳснӗ, лайӑх кӑна ялта ҫуралнӑ тӗслӗхрен питӗ нумайӑшӗ кайран хӑйсен вӑйӗпе, хӑйсем пултарнӑ таран пултарулӑхӗсене аталантарса пырса мӗн тери ҫӳле хӑпарма пултарнӑ. Вот ҫавӑн пек ҫынсем паллах хавхалантараҫҫӗ те. Тата хамӑр ентешсем пулни пушшех те лайӑх. Тунта пӗлетпӗр-ха эпир темле Брэд Питтсем тата такамсем аха ведь, анчах та вӗсем ведь инҫетре, а кӑсем хамӑр ҫумра. Ҫапла. Чӑнласах та питӗ савӑнтарать хамӑр тӑрӑхри ҫынсем ҫинчен ытларах пӗлни, вӗсем хӑҫан ҫуралнине, вӗсем мӗнлерех ӗҫсем тунине пӗлме пулни. Мӗнех, мала кайса вара паянхи ирхи калаҫӑвӑн темине те палӑртмалла пулӗ. Кӗтеҫҫӗ пулӗ телекуракансем, мӗнлерех темӑпа кӗсем паян калаҫаҫҫӗ тесе шухӑшлаҫҫӗ пулӗ. Мӗнех, эпир паян ҫав тери интереслӗ темӑна сӳтсе явас терӗмӗр, дресс-код ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Чӑнах та, халӗ кӗркунне ҫсе авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗ пулнӑ май ку уйрӑмах ҫивӗчленсе кайрӗ пуль ыйтӑвӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗт-ха халь шкул ачисене темиҫе ҫул каялла уйрӑмах та пурне те пӗрешкел тумтирпе ҫӳреме каларӗҫ ӗнтӗ пулса тухать. Вара пӗтӗм шкул ачи халӗ пӗрешкел тумтир ҫӗлетме пуҫларӗ. Совет Союзӗнче ӗлӗк ҫавӑн пек пулнӑ теҫҫӗ ӗнтӗ, хальхи тапхӑрта, тен, ҫавӑ кирлех тесе. Анчах та ку питӗ хӑйне евӗрлӗ япала. Вот пӗрне ҫав тӗрлӗ-тӗрлӗ тумтир килӗшет пулсассӑн, теприне вӑл пач та кӑмӑла каймасть. Вот Юля, эсӗ хӑвӑн енчен илес пулсассӑн сана пурте пӗрешкел тумпа ҫӳренӗ чухне лайӑх е тӗслӗхрен кашниех хӑйне евӗрлӗ тӑхӑнса килсессӗн? Пӗлетӗн-и, шкулта пулсассӑн мана паллах та килӗшетчӗ пурин те пӗрешкел тум пулни. Сӑмах май калас пулсассӑн эпир шкулта атте-аннесем пирӗн ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫӳренӗ тумтирпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вӑл кӗпе, хӑратӑслӗ кӗпе тата саппун. Уяв кунӗсенче шурӑ саппунччӗ, ахаль кунсенчен те вӗренме кайнӑ чухне хура саппун, хӑратӑслӗ саппунччӗ. Мана питӗ килӗшетчӗ ҫак тумтир, питӗ юрататтӑмччӗ. Хӑшӗ-пӗри кӑмӑлсӑрччӗ ҫак тумтиршӗн, пӗлместӗп мӗншӗн, анчах мана ҫав тери кӑмӑла каятчӗ. Темӗнле уявсенче темле ҫапларах чунра савӑнӑҫлӑ туйӑм хуҫаланатчӗ, темле ҫав тери илемлӗччӗ вӑл. Сӑн ӳкерчӗксене те интернет уҫлӑхне кӑларсассӑн темӗн чухлӗ комментари илеттӗмччӗ, темӗн чухлӗ лайк пусатчӗҫ мана. Халь вара, мӗнле калас, университетра эпир ӗнтӗ кашни хӑй мӗнле тӑхӑнассине ҫавӑн пекрех тӑхӑнса ҫӳретпӗр. Уявсенче, паллах, та ӗнтӗ хитререх, ҫапларах, мӗнле калас, шурӑ, хура тӗслӗ тумтирсем тӑхӑнатпӑр. Университетра та мана килӗшет ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ йӗрке пулни, мӗншӗн тесен мӗн тӑхӑнас килет, ҫавна тӑхӑнма юрать тенӗ пек ӗнтӗ сӑмахран шӑлаварпа каясшӑн-и, юбкӑпа каясшӑн-и, ун пек юрать. Ман ҫапларах шухӑш пӗлместӗп ӗнтӗ. Манӑн лайӑх пек те туйӑнать, начар пек те туйӑнать те пӗр енчен, пӗр енле мар. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн ҫав шкул тапхӑрне уйрӑмах аса илнӗ чухне ӗнтӗ эпӗ ҫав Америка сериалӗсене питӗ пӑхма юрататтӑмӑрччӗ. Халь те юрататпӑр пуль-ха ӗнтӗ. Тепрен илсессӗн, анчах та ун чухне тата ытларах пушӑ вӑхӑт нумайрах пекчӗ-ши, те вӑйӑ ытларахчӗ, пӗлместӗп ӗнтӗ. Вара эпӗ унти шкул ачисене ӑмсанса пӑхса лараттӑмччӗ. Мӗншӗн-ха сирӗн мӗнпе ҫӳрес килет, ҫавӑнпа ҫӳреме юрать тесе. Мӗншӗн тесен мана хам енчен илес пулсассӑн ҫав пӗрешкел тумтир вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫынна читлӗхе лартса хунӑ пекех туйӑнать. Вот чике лартса панӑ сана, ак сан ҫакӑн пек шӑлавар пулмалла, ҫакӑн пек кӗпе пулмалла, мӑйна галстукпа пӑвса хурас пулать, вара ҫавӑн пек ҫӳреме пултаран. Ун пек мӗнле вӗренен? Енчен те сана хӗссе хунӑ тӗкки. Тӗрӗс калатӑн-ха. Анчах та ҫак дресс-код текен ӑнлав 100 ҫул каяллах пирӗн пурнӑҫа кӗнӗ. Чи малтанах Англире иккен ҫак ӑнлавпа усӑ курма пуҫланӑ. Вара малтанах палӑртнӑ чухне дресс-код вӑл социаллӑ ушкӑнсене социаллӑ ушкӑнри ҫынсене пӗлертекен палӑртакан ӑнлав пулнӑ. Сӑмахран, пӗр-пӗр социаллӑ ушкӑнри ҫынсем пӗрешкел тумланнӑ пулнӑ. Унтан вара ҫак ҫын мӗнле тумланнине вӗреннӗ ҫынсем, ӑслисем йӑлтах ӑнланса илмелле пулнӑ тесе интернет уҫлӑхӗнче палӑртнӑччӗ хӑвӑн пӗлӳпе. Паллаштартӑм мӗн пӗлнине. Ку паллах питӗ ӑнланмалла япала-ха ӗнтӗ. Чӑн малтан тен дресс-кочӗн ырӑ шухӑшӗ те пулнӑ пуль. Чӑнах, пӗр-пӗр ӗҫпе ӗҫлекен ҫынсем пӗрешкелтерех тӑхӑнни вӑл паллах питӗ курӑмлӑ та кӑтартуллӑ та. Анчах та вӑл каллех хӑйне евӗрлӗ тепӗр ен патне те тухма пултарать. Вот пӗр социаллӑ ушкӑн тӗслӗхрен ҫӳрет ҫавӑн пек тумланса. Ну, тӗслӗхрен вӑл ытлашши сумлӑ ушкӑна хан пултӑр-ха ведь унта. Вот унашкал ҫынсемшӗн паллах ӗнтӗ вӑл лайӑх мар. Вот ҫакӑн пек тӑхӑнаҫҫӗ, унта тӗслӗхрен ҫӳллӗ, ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмак тата темскер палӑртса хунӑ-ха вӗт-ха. Ун ҫине пӑхаҫҫӗ тӳрех ҫавӑн пек калаҫ. Теприне тен ҫакӑн пек стиль килӗшет-ха. Вот вара ку енчен пӑхас пулсассӑн каллех ҫакӑн пек пӗр карта пӗр кӗрепенккепе шӑлнӑ пек пулса тухать. Ку паллах питӗ хитре мар япала. Тепӗр енчен пӑхас пулсан, ну, пурте пӗрешкел тумланнин те хӑйне евӗрлӗ ырӑ енӗ пур пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Тепрен илес пулсан, акӑ, ҫав самантах палӑртса хӑвармалла вӑл мӗн каласассӑн та дисциплина енчен паллах йӗркелет. Мӗншӗн тесессӗн акӑ сана хытарса хунӑ пиншакпа-ха ведь сан ҫурӑм тӳп-тӳрӗ унта, мӗншӗн тесен авӑнма йывӑр, алӑсем ҫӗкленмеҫҫӗ ытлашши. Хӑш-пӗр ҫӗршывсенче авӑк кунта ҫухасем ҫине мӗне йӗпсем лартса хураҫҫӗ тет, пуҫӗсене ан, ан тарччӑр тесе. Ну, паллах, ӗнтӗ ҫурӑм шӑммишӗн питӗ лайӑх, анчах та анчах та пирӗн вӗт-ха пурӑнас пулать темле майпа. Вот ҫав япалах вӗт-ха юрӗ те эпир шкул ачисемпе аха вӗт-ха унта чӑнах та дисциплина енчен кӑштах кирлӗ те пуль, уйрӑмах пӗчӗк классене. Анчах та вот кунта ҫакӑн пек чухне эпӗ яланах шутлатӑп. Енчен те ҫын хӑйне тумтир урлӑ та пулсан кӑтартма пултараймасть пулсан, унӑн ҫав енӗпе ирӗк ҫук пулсассӑн, вӑл хӑйӗн потенциалне пӗтӗмпех уҫса параймасть пек туйӑнать темшӗн. Пулма пултарать. Пирӗн ҫав тери. Мӗнле калас, тӗплӗ калаҫу пек кунта эпир сӳтсе яватпӑр. Телекуракансем вара кун пирки мӗн шухӑшлаҫҫӗ-ши? Сире эпир яланхи пекех ВКонтакте социаллӑ тетелте Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗтетпӗр. Эсир юлашки постсене комментари ҫырса хӑварма пултаратӑр. Кун валли вӑхӑтне те уйӑрса паратпӑр. Унччен вара ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвӗпе паллашар-ха. Сурӑхсен паян питӗ тимлӗ пулмалла. Калаҫӑва хутшӑниччен ҫумри ҫынсене сӑнасан аванрах. Мӑн ҫинчен сӑмахлассине тӗплӗн шухӑшлӑр. Сирӗн тӗлпулусенче хирӗҫӳ сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та хӑвӑра алӑра тытӑр. Вӑкӑрсене тӗлӗнмелле кун кӗтет. Паян шӑпа сирӗн карьерӑна укҫа-тенкӗ хушма тата ӑнӑҫу кӳме пулӑшать. Ҫапах та нухратпа тимлӗн усӑ курмалла. Ӑна шанчӑклӑ тата кирлӗ проектсене ҫеҫ хывӑр. Ҫӑмӑл тупӑш хыҫҫӑн ан кайӑр, вӑл ултавпа вӗҫленес хӑрушлӑх пур. Йӗкӗрӗшсем, ҫӑлтӑрсем сире паянхи кун ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма сӗнмеҫҫӗ. Лайӑх самант ҫитессе кӗтӗр. Паян хаклӑ япала туянма та кирлӗ мар. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче юратнӑ ҫынпа ҫыхӑннӑ йывӑр ыйтусене татса пама май пулӗ. Раксем паян иртнӗ уйӑхра е ҫур ҫулта пурнӑҫланнӑ ӗҫсене пӗтӗмлетмелли кун. Пур ҫӗре те ӗлкӗрес тесен малашлӑха тӗллевсем палӑртмалла. Ӑнӑҫу сирӗн алӑра пулни ҫинчен те манӑр. Арӑслансем паян кил-ҫуртри ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ кун. Хваттерте е ҫуртра тирпей-илем кӗртес енӗпе шухӑшлӑр. Каҫпа пӗр сӗтел тавра туссемпе, тӑвансемпе пуҫтарӑнӑр. Ҫапла майпа сирӗн йыш телейлӗ пулнине туйса илетӗр. Хӗрсем, ҫӑлтӑрсем сире паян ӗҫпе ҫыхӑннӑ пӗр-пӗр ҫулҫӳреве кайма сӗнеҫҫӗ. Вӑл сире ҫӗнӗ пӗлӳпе ӑсталӑх парнелӗ. Тен, ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма та май пулӗ. Хӑвӑр вӑйӑра шанӑр. Тарасасем сирте паян хушма вӑйпа асамлӑх пур. Эсир пӗр хӑрамасӑр мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлатӑр. Йывӑрлӑх пулсан ҫывӑх ҫынсемпе канашлӑр. Вӗсем сире тӗрӗс йышӑну тума пулӑшӗҫ. Скорпионсене паян ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Эсир вӗсенчен ан хӑрӑр. Улшӑнусем сире малтан хуйха путарӗҫ, унтан малалла утма пулӑшӗҫ. Паян мӗн тума сӑмах панине пурнӑҫлӑр, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулӑр. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем паян асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Ӗҫпе ҫыхӑннӑ килӗшӳ хучӗсене тимлӗн пӑхӑр. Унта суя информаци пулма пултарать. Кунӑн пӗрремӗш пайӗнче ҫывӑх ҫынсене тимлӗх уйӑрсан аван. Ту качакисем паян хӑйсен тӗллевӗсене тепӗр хутчен пӑхса тухмалла. Ҫитӗнӳ патне илсе пыракан тумхахлӑ ҫул та сирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Ҫывӑх ҫынсем ҫине сивӗ куҫпа ан пӑхӑр, вӗсемпе ыррӑн калаҫӑр. Сирӗн хутшӑнусем япӑхланма пултараҫҫӗ. Шыв тӑкансем чунӗсенче паян лайӑх вӑй-хал тапса тӑрать. Аякри ҫулҫӳревсем те сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ пулӗҫ. Ҫумри ҫынсем мӗн каланине хӑлхана чиксен лайӑхрах. Пулӑсем паян хирӗҫме тата ӗҫри йывӑр ыйтусене татса пама кирлӗ мар. Эсир тахҫантанпа хавхалану шыратӑр. Вӑл тинех сирӗн пата ҫитӗ. Паян эсир хӑвӑрӑн савнине те тӗл пулма пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире паян та ыррине ҫеҫ тума пулӑшасса шансах тӑратпӑр эпир. Мӗнех, малалла каятпӑр хамӑрӑн темӑпа малаллах калаҫатпӑр. Ҫав тери кӑсӑклӑ калаҫу пуҫартӑмӑр эпир паян иререх. Чӑнах та. Ну вот сӑмах май эпир палӑртрӑмӑр вӗт-ха дресс-кодӑн тӗрлӗ енӗсем пур тесе. Аха ведь, ну, тӗслӗхрен палӑртрӑмӑр ӗнтӗ вӑл ҫынсене хӑйсене творчество тӗлӗшӗнчен лайӑхрах куҫса пама тата ытти япаласемпе пулӑшма пултарать терӗмӗр. Анчах та ведь тепӗр пӗр самант та пур. Кун пирки паллах каламалла пулӗ ҫав Америка сериалӗсенчен пӑхса тӑраннӑ вӗт ача чухне. Вара ҫавӑнта яланах пурччӗ. Япӑхрах тӑхӑнса ҫӳрекеннисем тата ӗнтӗ чаплӑрах тӑхӑнса ҫӳрекеннисем. Ку енчен пӑхас пулсан, паллах, дресс-код пурне те пӗр пеклетет те ачасене темле ну, чылай комплексран хӑтарать те пуль, пӗр енчен пӑхас пулсан. А вот тепӗр енчен каларӑм ӗнтӗ, вӑл шӑпах та ҫав пултарулӑх ҫулӗ ҫинчен пӑрса яракан япала пек туйӑнать. Тӗрӗс шухӑш пек сан шухӑшӑм мана ҫав тери килӗшет. Тата интернет уҫлӑхӗнче ҫапларах вуланӑччӗ эпӗ. Шкул формине йышӑнас умӗн да-да, ыйтӑм ирттернӗ пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫапларах ҫырать. Пирӗн шкул ачисем вӗт-ха тӗрлӗ ӳсӗмрисем пур тата тӗрлӗ лару-тӑруран. Сӑмахран, хӑш-пӗр ҫемьере укҫа-тенкӗ сахалрах. Вара вӗсен. Пуяннисем пекех илемлӗ тӑхӑнса ҫӳреймеҫҫӗ. Кун пек пурин те пӗрешкел пулнӑ шкул форми вӗсем камӑн лайӑхрах, камӑн мӗнлерех иккене пӗр-пӗрне уйӑраймаҫҫӗ. Пурин те пӗрешкел-ҫке. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, пӗр-пӗринпе лайӑхрах калаҫаҫҫӗ темелле, темелле ӗнтӗ тата. Ну, хӑйне евӗрлӗ чикӗсене сирекен пулӑм пулӗ. Апла пулсассӑн та вот ҫавӑн пек самант пур ӗнтӗ. Ну, шкул ачисемпе юрӗ, хӑварӑпӑр. Вот кулленхи пурнӑҫра ҫитӗннӗ ҫынсен те вӗт-ха дресс-код пулать. Вот ку пулать. Питӗ ҫивӗч ыйту пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн ман ҫулла тӗслӗхрен ӗҫе ну, кӗске шортипе кайма юрамасть. Эпӗ вӑл вӗт-ха мана темӗнле ҫав енчен уйрӑмах ӑнланмалла ӗнтӗ унта вот пӗр-пӗр ӗҫре тӗслӗхрен банксене илес пулсассӑн те унта тата урӑх япаласене унта мӗн каласассӑн та ӗнтӗ кирлӗ тумтир, официаллӑ тумтир, мӗншӗн тесен сан шанӑҫ пулмалла, сана шанмалла. Анчах та пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ пулсассӑн вот унта, ну, тӗслӗхрен концерт мар тейӗпӗр, аха ведь-ха санӑн хатӗрленӳ ӗҫӗ пырать, унта эсӗ кӑларӑмсем хатӗрлетӗн е тата ытти-ытти япала. Ун пек ҫӗре мӗншӗн эсӗ мӗнле тӑхӑнас килет, ҫавӑн пек килместӗн. Те сӑмах май, пур вӗт-ха питӗ пӗлтерӗшлӗ самант тӗнчери тӗрлӗ опыта илес пулсассӑн нумай ҫӗршывра ятарласа тенӗ пекех ҫавӑн пек кану пӳлӗмӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вара ӗнтӗ тата ҫыннисене шӑпах та мӗнле тумланас килет, унта ҫывӑрмалли тумтирпе килес килет пулсан тархасшӑн килӗр, анчах та ӗҫлӗр тесе каланӑ пек пулса тухать. Темӗнле ҫав ӗҫпе кил хушшинчи чикӗ ҫухалать тесе палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑсӑклӑ. Сӑмахран, мӗнле калас, культура ҫурчӗсене каятпӑр, кайпӑр, театрсене ҫӳретпӗр тата ытти ҫӗре. Унта, ман шутпа, дресс-код ҫав кирлӗ питӗ. Культурӑпа киленме каятпӑр. Унта вара чӑнласах та шортипе кайнӑ е ытти япалапа кайнӑ килӗшӳсӗр пек туйӑнать. А, курма каякансем пирки калатӑн. Курма каякансем пирки ҫапла. Ну, ҫапла, унта хӑш-пӗр концертсене кайсассӑн чӑнах та пӗртек аван мартарах пулса кайма та пултарать хӑш-пӗр чухне, мӗншӗн тесен унта дресс-кодӗнчен ытларах урӑх япали чӑрмантарать. Ман спектакль вӑхӑтӗнче питӗ килӗшмест, кам-тӑр чипс ҫисе ларнӑ тӗслӗхрен. Унта, вот ку япаласене паллах пӑхса тухмалла. Ну, дресс-код апла пулсассӑн эпир хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетӳ те тума пултаратпӑр пуль-ха, анчах та малтан пирӗн хамӑрӑн куракансен шухӑшӗсемпе паллашмалла пуль. Кам ҫырать-ха унта пире? Унта чӑн малтан Оксана Васильева ҫырса янӑ. Салам пултӑр, ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ куна кӗрер туссем. Эпир ӗҫлекен шкулта дресс-код йӗркине ҫирӗплетмен. Те шел темелле, те аван ку, калаймастӑп. Ҫапах та пирӗн республикӑри чылай шкул коллективӗ пӗр пек тӑхӑнас йӗркене йышӑннӑ кӑмӑлпах тумланса ҫӳреҫҫӗ. Кунта вара 100% тата кун пек паллӑ. Мана калӑпӑр килӗшет, питӗ илемлӗ те эпир пурте пӗр тӗллевпе, пӗр лава туртнипе туйма май парать вӑл тетӗп. Пирӗн шкула ҫак дресс-кода йышӑнас ыйту ҫитсе тӑрас пулсан хаваспах йышӑннӑ пулӑттӑм. Кашни ир паян мӗн тӑхӑнмалла-ши текен ыйту чӑрмантарма пӑрахӗччӗ тет иккен кун пек шухӑш та пур пӑх-халӗ. Алина Николаевна хӑйӗн шухӑшне сӑвӑласа пӗлтернӗ. Ай-ай. Халех паллаштаратӑп. Салам, салам, тусӑмсем, студентсем, шкул ачисем, аслисем, кӗҫӗннисем, тӗрлӗ ҫӑлти юлташсем. Дресс-кода хирӗҫлеместӗп, анчах кирлӗ вӑл теместӗп. Манӑн дресс-код тӗрлӗрен, шкап уҫма ҫеҫ ан ӳркен. Ҫумӑр чух шӑлаварпа, кӑмӑллӑ кроссовкӑпа. Хӗвел пӑхсан кӗпепе, пушмак, ҫӳллӗ кӗлепе. Тӗрлӗ кӗпе, сараппан, Маншӑн чӑннипех аван тет Алина ҫапларах шӳтлесе ҫырса янӑ иререх. Тавтапуҫ калатпӑр ҫапларах илемлӗ сӑвӑшӑн. Чӑнах та, Алина Николаеван шухӑшӗ мана питӗ ҫывӑх тесе каламалла пуль, мӗншӗн тесессӗн питӗ интереслӗ. Ҫанталӑкне кура тӗрлӗ тумтир пулма пултарать, апла пулсассӑн дресс-кочӗ те. Ну, мӗнле пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр эпир санпа паянхи ҫак калаҫӑва хӑйне евӗрлӗ вӗҫленӗ май? Ман шутпа, Ҫӗршӗн, ҫӗршин, ҫӗр шухӑш теҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Эпӗ чӑнах та хамӑн шухӑша ҫеҫ палӑртма пултаратӑп, ҫыншӑн калаймастӑп аха вӗт-ха. Дресс-кочӗ, тен, ҫук. Кирек мӗнле ҫыннӑн та мӗнле тӑхӑнас килет, ҫавӑн пек тӑхӑнмалла. Анчах та хӑйне евӗрлӗ йӗркене пӑхӑнса, ҫапла вӗт-ха. Йӗркене пӑхӑнмалла тата, сӑмахран, вӑл пӗр-пӗр организацире ӗҫлет е вӗренет те, чи кирли хӑйӗн тивӗҫне вӑл ҫынни манса ан кайтӑр, мӗн тумалла, унӑн ӗҫне пурнӑҫлатӑр. Тумтир вара яланах пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклетӗр, ӑшӑ пултӑр чи кирли тата мӗн ӗнтӗ, ыттисене те хӑш чухне хавхалантарса илтӗр. Ҫапла, тата пире тӗплӗнрех хамӑрпа паллаштарма май патӑр, мӗншӗн тесен тумтирпе тумтире пӑхса пире вӗт-ха хак параҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ унта калаҫнине кура тата ытти те. Апла пулсан та тумтир питӗ пӗлтерӗшлӗ, ҫавӑнпа та лайӑх кӑна тумланасчӗ. Паян тата ӑшӑ тумланасчӗ, хисеплӗ телекуракансем. Мӗнех, пирӗнпе пӗрлех пулӑр, кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайне вӗҫлетпӗр. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитӗ. хутчен сывлӑх сунатпӑр, тин ҫеҫ вӑраннӑ чӑвашсене вара ырӑ ир пултӑр тетпӗр. Чӑннипех те ҫапла, пирӗн кунӗ пуҫланса ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Палӑртрӑмӑр паян пирӗн кӑштах ӑшӑрах тумланас пулать тата паллах сунчӑк илес пулать. Мӗншӗн тесессӗн кӑштах ҫумӑр вӗтӗртеткелесе тӑрать пулмалла. Ҫавӑнпа та вӑл пире пырса ан тивтӗр тесессӗн пирӗн питӗ-питӗ тимлӗ пулмалла. Хамӑра хамӑр сыхлас пулать. Ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Яланхи пекех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче пирӗн тӗпеле хӑна килсе ҫитет. Мӗнех, тулли кӑмӑлпах паллаштаратӑп паянхи хӑнапа. Пирӗн тӗпелте паян Шупашкарти 37-мӗш шкулти вӗрентекен Юлия Владимировна Николаева. Сывлӑх сунатпӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗн-ха эсӗ паян пирӗн эфира? Сире те ырӑ кун. Паян ирхине питӗ хумхануллӑ. Мана кун пек ҫӗре пӗрремӗш раз чӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире курма питӗ савӑнатӑп. Ан пӑлхан, йӑлтах чиперех пулса иртет. Юлия Владимировна тесе каламалла, чӗнмелле вӗрентекен вӗт-ха. Мӗнлерех эсӗ хӑвна туятӑн тата мӗнлерех ҫак кӗрхи тапхӑра пуҫларӑн, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ вӗт-ха? Маншӑн ку вӗренӳ ҫул виҫҫӗмӗш. Хам шкулта вӗреннине шутласа ӗнтӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ ачасем кашни ҫул тӗрлӗрен иртет. Кӑҫал манӑн ҫӗнӗ пиллӗкмӗш классем, ҫӗнӗ вуннӑмӗш класс, ҫӗнӗ ачасем урӑх шкултан куҫнӑ. Ҫавӑнпа питӗ лайӑххине кӑна кӗтетӗп. Ачасене каникул хушшинче питӗ курас килетчӗ. Чи малтанах паллаштар-ха хӑвӑнпа тӗплӗнрех ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсӗ тата шкултах санӑн вӗрентекен пулас шухӑш ҫурални? Эпӗ хам Елчӗк районӗнчен. Шкулта учитель каясси пирки, ну, начальный пӗчӗк пӗрремӗш класра вӗреннӗ чухне ман атте те, анне те шкул учителӗччӗ. Анне эпӗ ҫуралнӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме пӑрахнӑ. Анчах та вот ҫав пӗрремӗш, иккӗмӗш класрах ачасемпе учитель ыйтнӑ чухне калаттӑмӑрччӗ, вот учитель пулас килет тесе. Кайран вӗреннӗҫемӗн манса кайнӑ ун ҫинчен, уже врач та пулас килет, полицине те ӗҫлеме каяп тесе калаттӑмччӗ. Вара вӗҫӗнче ҫакӑнта ҫулсем илсе килчӗҫ. Ага. А вот ҫав вӗрентекен ҫулне суйласси паянхи кун вӑл уйрӑмах та ҫивӗч ыйту тӑракан ыйтусенчен пӗри вӗт-ха, мӗншӗн тесен ҫамрӑксем халӗ чӑнах та ытлашши туртӑнмаҫҫӗ. Пӗлӳ памашкӑн та, ҫав енӗпе вӗренмешкӗн те. Мӗншӗн эсӗ ҫак ҫул патне ҫавах ҫитме шутларӑн? Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем ҫакӑн пек вӗрентекен ҫулне суйласа илни вӑл питӗ яваплӑ чӑн малтан, унсӑр пуҫне вӗт-ха вӑл питӗ кӑткӑс ӗҫ. Эп сирӗнпе мӗнле калас-ши? Мана хама ачасемпе, ҫынсемпе калаҫма питӗ килӗшет. А кунта кашни кун ҫӗнӗ япала, кашни ачан хӑйӗн характерӗ, кашнийӗнпе хӑйӗнпе урӑхла тӗрлӗрен калаҫмалла. И маншӑн, ну, пӗлместӗп, как шутламан та каймалла-и, каймалла мар-и тесе. Эп вӗреннӗ хыҫҫӑн август вӗҫӗнчех тӳрех шкула ӗҫлеме кӗтӗм. Малтан йывӑр ҫамрӑксемпе ӗҫлеттӗмччӗ, социальный педагог пулса. Вара ман сехет сахалччӗ, анчах та кайран истори вырӑнӗ пушансассӑн тӳрех шутламасӑр ҫавна куҫса карӑм. Истори предметне вӗрентетӗн, мӗншӗн-ха шӑпах истори? Вӑл ҫав тери йывӑр предмет вӗт-ха. Предмечӗ йывӑр чӑнах та. Эп шкулта вӗреннӗ чухне историне питӗ юрататтӑмччӗ. Атте истори учителӗ пулниех, наверное, мана тоже ну, ҫул кӑтартрӗ пуль те. Мӗн тума? Истори йывӑр чӑнах та. Пӗтӗм датӑсене, хушамачӗсене астуса тӑмашкӑн питӗ йывӑр. Анчах та хӑнӑхсассӑн кашни урока ачасемпе пӗрле вӗренсе каятӑп кашни ҫул, кашни темине. Ҫавӑнпа, ну, виҫҫӗмӗш ҫул уже ӗҫлеп, халь уже ҫӑмӑлрах. Ну, сӑмах май, ҫав шӑпах та историк учителӗ пулнӑ май, ӗнтӗ истори учителӗ пулнӑ майӑн питӗ кӑсӑклантарать пӗр лайфхак. Мӗнле майпа эсир датӑсене астуса юлатӑр чӑнах та? Ман вот веҫех пуҫра юлать, анчах та дата мар. Ну, датӑсене мӗнле калас? Эпир кашни урока пирӗн мӗнле? Молды ҫамрӑк специалистсене пирӗн пӗрмаях конспект пулмалла хампа пӗрле. Уроксене пирӗн час-часах тӗрӗслеме килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир халь ҫамрӑк и вӗренсе кӑна пыратпӑр тенӗ тейӗпӗр. И кашнинчех хӑвна валли блокнот ҫине вӗрен хатӗрленнӗ чухне ҫырса хуран, тетрадь ҫине ӑҫта та пулин ҫырса хуран. Ну и вӗреннӗҫемӗн пуҫа уже кӗрсе тӑрса юлать. Но истори юратакан мар ҫынсене те эпир кам ҫав ҫулсене, хушаматсене йывӑр суйлать, зубрить тусассӑн кӑна тесе шутлатӑп. Ну, пӗлместӗп. Ман ҫав пек шухӑш. Апла вӗрентекенсен лайфхакӗ датӑсене вӗренессинче мар, кирлӗ вӑхӑтра ҫырса хурасси. Ҫук, ун пек каламалла мар. А каҫхине ӗҫрен килсессӗн урока хатӗрленӗ чухне, аслӑ ялмашкӑн ҫырса пынӑ чухне пуҫа вӑйлӑрах кӗрет. Вӗреннӗ чухне те, экзамен затнӑ чухне ҫавӑн пек лайфхак пулнӑ тейӗпӗр. Может, вӗсем малтан ҫапларах блокнотсемпе усӑ кураҫҫӗ, кайран вӑл опыт шайӗнче пуҫа кӗрсе юлать хӑех. Сӑмахран, каҫпа ҫӗрле вӑратсассӑн та ҫывӑрнӑ чухне. Сӑмахран, паян мӗнле кун, мӗнле паллӑ кун, ҫавӑн пек ыйтсассӑн вӗсем тӳрех калаҫҫӗ пулӗ. Ну, да, ҫакӑн пек истори учителӗ пулнӑ май ӗнтӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ самант ыйтса пӗлес килет. Хӑҫан тутар-монголсем пӗрремӗш хутчен Раҫҫей ҫӗршывне тапӑннӑ? Каждыйӗнче вара ҫам пек тӗл пулсассӑн ӑҫта та пулин яланах ыйтаҫ. Вот эс истори учителӗ вӗт-ха, ну-ка мана каласа пар. А вот эс истори, да, ну-ка мана каласа пар. И кашнийӗнче вара шутлан, ну эп шкулта мар вӗт-ха. Пӗлетӗн-и? Ну, пӗлетӗн. Вӑл яланах ҫапла. Тухтӑрсем пулсассӑн та тухтӑрсенчен. Аха, а куна ман темле тӗвӗ тухрӑм, мӗнле тӗвӗ ку? Хоть вӑл специальность ҫын пултӑр-ха вӑл. Хамӑн юлташ тоже халь медицинский факультетра вӗренет. Кашнийӗнче ҫук, эп пӗтермен, эп врач мар, тет вара Халӗ, халӗ виҫӗ минут калаҫса ларчӗ, туда монголсем Раҫҫее ҫанта пынине калас мар тесе. Ӗнер хатӗрленнӗ чухне йӑмӑкпа калаҫса ларап та, эп тип калаҫса курман теп, а вдруг тӗрӗс мар каласа пӗтерет веҫех тет. Эс тет, истори учителӗ тет, улталама пӗлен. Ну, Юлия, хӑв пӗрремӗш хутчен урок мӗнле ирттернине астӑватӑн-и? Мӗнлерех пулнӑ-ха вӑл? Ой, пӗрремӗш урок. Вот килнӗ чухне тӳрех манӑн сехет нумай марччӗ, анчах та мана тӑххӑрмӗш класс тӳрех пачӗҫ. И класс ертӳҫи тоже тӑххӑрмӗш класс. А эп килнӗ кӑна, ҫап-ҫамрӑк, вӗсем манран икӗ пуҫ, виҫӗ пуҫ пысӑкрах. И халь пырса кӗтӗм те астӑва вӗсем патне. Халь мӗнле каламалла, а вдруг эп веҫ тӗрӗс мар каласа пӗтереп, веҫ манса каяп тесе шутлап. Ну, мӗнле калас, ачисем эп шкулта вӗреннӗ чухне хула ачисем усалрах тесе калатчӗҫ. Анчах та пӗрре те ҫав сӑмахсемпе эп халь килӗшместӗп. Аха. Пӗрмаях класран ҫур класс точно мана пулӑшса пыратчӗҫ. Вӗсем итлеменнисене те хӑш-пӗр ҫын шӑпӑртлар тесе калатчӗҫ. Халь вара уже енчен ҫӑмӑлрах. Кашни ачапа чӗлхе тупма вӗренсе пыратӑп та и пӗрре те уроксенче йывӑр мар пек. Ну, пӗрремӗш урокӗнче, паллах, хӑрушӑччӗ. Кирек мӗнле пӗрремӗш утӑм та яланах хӑрушӑ япала пулса тухать пуль вӑл енчен. Ну, истори вӗрентекенӗн, паллах ӗнтӗ, яваплӑхӗ питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен аваллӑха пӗлмесессӗн пирӗн пуласлӑх ҫук тесе калаҫҫӗ. Вот истори, тӗпрен илес пулсан, питӗ нумай ачашӑн кичем предмет пек туйӑнать. Вот епле майпа эсӗ ачасене ҫак предметпа ҫав-ҫавах интереслентерме пултаратӑн? Мӗнле майпа явӑҫтаратӑн ачасене ҫак предмет патне? Истори предмечӗ сирӗнпе килӗшетӗп. Кашни ачана валли вӗсем хӑйсем те калаҫҫӗ, пире кирлӗ мар, эпир вӗренместпӗр тесе. Анчах та эп шкулта вӗреннӗ чухнех пире учительсем калатчӗҫ, эсир пӗр-пӗринпе пуҫтарӑнсассӑн нихҫан та физика формулисене калаҫса лармастӑр тесе. Ҫавӑнпа та вӗреннӗ чухне мӗнле? Паллах, пурне те кирлӗ мар тесе каланӑ хыҫҫӑн питӗ ҫавӑн пек мӗнле калас, ну мӗнле-ха ҫавӑн пек тесе мӗнле кирлӗ мар тесе калас килет. Анчах та кашни урокра, паллах, кашни ачан патне тӗрлӗрен пӑхмалла, кашни ачапа тӗрлӗрен калаҫмалла. Урокра килте ӗҫ парса янӑ чухне те хӑшӗ-пӗри лайӑхрах пӗлекенни валли вӑйлӑрах заданисем паратӑр. Мӗнле калас? Япӑхрах пӗлекенни. Япӑхрах пӗлекеннисемпе уроксем хыҫҫӑн тӑрса юлса та занятисем ирттерме пулать. Пирӗн тӗрлӗрен кружоксем пур историпе те, и поисковый движенипе пирӗн халь тата поиск кружоксем уҫнӑ. Ҫавӑнпа ачасемне интереслентерме ҫӑмӑл. Эпӗ хам шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра пире вӗрентекен тӗрлӗ презентацисем кӑтартатчӗ. Ҫав истори вӑхӑтӗнчи видеосем кӑтартатчӗ, сӑн ӳкерчӗксем. Вара ҫав тери эпир темле кӑсӑклансах пӑхса лараттӑмӑрччӗ. Пӗрре пӑхсассӑн маншӑн истори питӗ йывӑр предметчӗ. Каярах вара ҫапларах видеосем, презентацисем, картинкӑсем урлӑ пӑхсассӑн килӗшме те пуҫларӗ вӑл мана. Вот презентаци тенӗрен пӗрре ачасене каласа пани, а тепре вот каласа панӑ май кӑтартса пыни вӗсем пек вӑйлӑрах итлеҫҫӗ, вӑйлӑрах ӑнланаҫҫӗ. Ну, ҫапла ӗнтӗ. Унта та, кунта та халь-ха. Ну, теприн илес пулсан шкулта чухне эп истори предметне питӗ кӑмӑллаттӑмччӗ. Ман чи юратнӑ предметсенчен пӗри. Сӑмах май пӗр пытармасӑр калап, эп саккӑрмӗш класа ҫитиччен историк пулап тесе ӗмӗтленнӗ. Анчах та кайран мана ҫулран пӑрса ячӗҫ, таҫта урӑх еннелле. Хӑвӑн ыйтӑвна хӑв хуравла-ха апла? Мӗнлине? Вӗрентекене панӑ ыйтӑва. Ҫук, мана предмечӗ халӗ те килӗшет. Вӑл, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ предмет. Палӑртрӑм ӗнтӗ унта мӗн чухлӗ пӗлмелли тата ведь ну, ҫав пӗр ҫирӗммӗш ӗмӗрччен малтанхи тапхӑр тата кӑсӑклӑрах. Ну, ку, паллах, питӗ лайӑх. Истори предмечӗн пӗлтерӗшне эпир ӑнлантӑмӑр ӗнтӗ, вӑл чӑнах та питӗ кирлӗ япаласенчен пӗри. Халӗ ман калаҫас килет ҫамрӑк вӗрентекен пирки. Вот ҫамрӑк вӗрентекене хавхаланмалӑх вӗҫех ҫителӗклӗ пирӗн паянхи куна илес пулсассӑн. Эсир мӗн пирки ыйтатӑр? Ну вот тӗслӗхрен. Мӗнле мотиваци пур сан малалла та лайӑх ӗҫлесе пымашкӑн? Малтан, мӗнле калас, вӗреннӗ чухне практикӑна шкула ячӗҫ. И ҫам пек пулчӗ, вунпӗрмӗш классем панче урок ирттермелле. А эп ун чухне ҫирӗм тултарнӑ, тултарман, вӗсем 18-та ачасем. Мӗн пускош теп шутлап. Эп нихҫан та шкула каймастӑп теп. Тӑваттӑмӗш курс ӗнтӗ. Кайран пӗтертӗм те, ма каймалла мар-ха теп. И шкула суйланӑ чухне Римма Александровнӑн шкулне, ку манӑн пӗрремӗш класс, тӑххӑрмӗш классем тухса кайнӑччӗ. Римма Александровна шкулне килсессӗн, наверное, малтанлӑха пӗрле ӗҫлекенсем. Пирӗн, мӗнле калас, ҫамрӑк специалистсем питӗ нумай. Эпир пӗр-пӗринпе пӗрмаях калаҫса, пӗр-пӗрне пулӑшса, пирӗн пӗрле ӗҫлекен аслӑраххи учительсем, вӗсем пӗрмаях документсене мӗнле майламаллине, мӗнле урок ирттермеллине веҫех пулӑшса вӗрентсе пыратчӗҫ. Уйӗнчен каласассӑн, тӗслӗхрен, эпӗ ӗҫлеме кӗнӗ чухне вӗренеттӗмччӗ. Историко-географический факультетра магистратурӑна кӗнӗ и директор та, директорӑн пулӑшаканӗсем те пӗрмаях хута кӗрсе вӗренме яратчӗҫ, итлетчӗҫ. Ӑнланатчӗҫ апла. Ӑнланатчӗҫ, пӗрмаях ӑнланатчӗҫ. Питӗ лайӑх, мана питӗ килӗшетчӗ. Ку сана халь пулӑшса пыни пирки, а вот хавхалантару пирки, тем тӗслӗхрен тӗрлӗ тупӑшусем е унта пӗр-пӗр ҫитӗнӳшӗн питӗ чаплӑ преми е унта тата Ну, премисем паллах пулаҫҫӗ. Пӗр тӗрлӗрен проектсенче хутшӑнатпӑр. Грантсем ҫӗнтерсе илетпӗр. Халӗ нумай пулмасть кӑна икшер пинлӗх тоже грант ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Пирӗн шкулта военно-патриотический центр уҫӑлнӑ. Хӑнана килсе кайӑр. Сире экскурси обязательно кӑтартатпӑр. Пирӗн та музей, ҫав Зарница, кадетский классен отделени тоже ҫанта. Ман хамӑн халь ҫӗнӗ класс панӑ, тоже кадетский класс енчен. Ну, ҫав проектсене хутшӑнсассӑн тӗрлӗрен ҫынсемпе паллашан, интереслӗ ҫынсемпе паллашан. Тесен эпир халь ҫулла тутара кайнӑччӗ. Тетюшинче остров вертолетный поисковый движенипе форум пулнӑ. Башкортостанран, Екатеринбургран, ӑҫтан кӑна ҫынсем ҫук, мӗнле интереслӗ ҫынсем. Питӗ ҫав енчен тоже. Учитель ӗҫӗ скучный теҫҫӗ. Пӗрре те калаймастӑп, пӗр те килӗшейместӗп. Ну, сӑмах май, халь вот кӗркунне пуҫланчӗ те, халь пирӗн ачасем валли тата питӗ кӑсӑклӑ тапхӑр пуҫланать вӗт-ха, олимпиадӑсем. Вот санӑн хӑвӑн пур-и вӗренекенсем хула шайӗнчи, республика шайӗнчи олимпиадӑсене тухма ӑнтӑлаканнисем? Хула шайӗнче тухнӑ республикӑра бука тухса ӗлкӗреймен. Мӗншӗн ман пӗрремӗш ҫулне истори сехечӗ ҫукпа пӗрех тесе калама пулатчӗ. Эпӗ урӑхла предмет вӗрентеттӗмччӗ. Халӗ вара пӗлтӗртен эп хатӗрленме пуҫланӑ. Ман классенче истори юратакансем шутсӑр нумай и питӗ савӑнтарать. Ну, ку паллах вӗрентекенӗн тивӗҫӗ пулӗ, юратакансем нумай пулни. Олимпиадӑна хутшӑнакан ачасене вара, паллах, ӑнӑҫу сунатӑп, мӗншӗн тесен вӗсен ҫӗнтерӗвӗ вӑл саншӑн та питӗ лайӑх ҫӗнтерӳ пулать. Юлия, хӑвӑр вӗреннипе танлаштарсан, хальхи 21-мӗш ӗмӗрте ачасем мӗнлерех вӗсем? Эсир вӗреннӗ чухне мӗнлерех пулнӑ, халӗ вӗсем мӗнлерех? Уйрӑмлӑх пур-и е вӗсем пӗр пекех? Уйрӑмлӑх. Темиҫе раз мана ку ыйтуна уже ыйтаҫҫӗ. Хамран вӗренекен, хама вӗрентнӗ учительсемпе те калаҫса ларсассӑн яла кайсан хальхи ачасемпе урӑхларах ӗҫлемелле. Урӑхларах, урӑхларах ӗҫлемелле. Вӗсем ӑслӑрах, вӗсем халь веҫ пӗлеҫ. Мӗн тумаллине, мӗн тумалла маррине. Анчах та кашни ача патне малтан каланӑ пекех ҫул тупма ҫул тупма пулать. Пур йывӑррисем те паллах. Анчах та вӗсем те вӑхӑт иртсессӗн успокоиться тӑваҫҫӗ темелле-ши. Енчен темле йывӑр тесе калаймастӑп. Паллах, кашни ӗҫре хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пур. Но кашни йывӑрлӑхран тухма пулать. Ну, хальхи вӑхӑтри тӗп йывӑрлӑхсенчен пӗри вӑл чӑнах та пуль вӗрентекенӗн уйрӑмах та ҫав тӗрӗс мартарах япала каласа ярасси тӗслӗхрен ача вӗт ним мар кӗрсе тӗрӗслеме пултарать телефонӗпе. Пултарать. Уйӗнчен телефонсем халь пулма ҫак учебный годра кӑна мӗн чухлӗ истори пулчӗ учительсене снимать туса кӗртсе. Ну, анчах та пирӗн ман шкулта ачасем шутсӑрлах тесе шутлатӑп. Пӗр этем пек йывӑр ҫук, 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 пӗрре те лекмен. Эсӗ ҫав тери ҫамрӑк, сӑмахран, интернетпа та усӑ куратӑн, тӗрлӗ социаллӑ тетелсенче те сетьсенче те ларатӑн унта. Сӑмахран, хальхи вӑхӑтри шутсене те сӑнаса пыратӑн. Ҫакӑ сана пулӑшать сӑмахран, шкул ачисемпе пӗр чӗлхе тупма, вӗсемпе калаҫма. Хӑш-пӗр чухне, мӗнле калас, пӗтӗм япалана ӑнланнине кӑтартмалла мар. Ӑнланан, паллах, мӗншӗн тесен хам та тӗрӗс калан Юля ҫамрӑк. Хӑш-пӗр чухне переменӑра ларнӑ чухне кабинета пырса кӗрен, урок ларман аслӑрах классем патне, пӗчӗккисемпе ун пекех мар, этемскерсем пек калаҫҫӗ те, эп илтмерӗм тесе пӑрӑнса тухса каян. Усем начар каласа мар ӗнтӗ, ну, Кайран аса илме пултараҫҫӗ. Вот эсир тоже пӑхатӑр ҫав темӗс ун чухне мӗнле темӗскерле сериал обсуждать тӑватчӗҫ вӗсем. Ой, эп пӑхмастӑрӑм те тухса карӑм. Уйӗнчен вообще ҫӑмӑл. Мӗншӗн эсӗ усене ӑнланан? Пирӗн эп вӗреннӗ чухне учительсем аслӑрахчӗ. Хӑрӑхрен аслӑрах, алӑран аслӑрах. А пирӗн халь, наверное, 20% учитель, ҫамрӑк учительсем. И ачасемпе пӗр чӗлхе тупма маншӑн ҫӑмӑлрах пек туйӑнать. А вот питӗ лайӑх-ха вӑл пӗр чӗлхе тупма пултарни. Чӑнах та ӗнтӗ эпир паянхи самана ҫыннисем ҫав-ҫавах пӗр-пӗринпе чӗлхе тем тесен те тупма пултаратпӑр. А вот чикӗ мӗнле лартмалла? Сӑмахран, Кӗрсе ан кайтӑр вӑл сан харпӑр хутлӑхна вот аха куманпа пӗр ҫултах-ха, куманпа пӗр танах-ха, эп унпа тан парна-пар калаҫма пултарап тесе тӗслӗхрен. Ну, ун пек эп калаймастӑп ун пек пулнӑ тесе. Мӗншӗн тесессӗн все равно урока пырса кӗрсессӗн эс хӑвна уже ҫамрӑк ача пек тытмастӑн. Эс пӗрремӗш вырӑнра эсӗ учитель. Эс ҫамрӑк хӗр мар, только вӗренсе пӗтернӗ. Кунта уже хӑна урӑхларах тытан, и вӗсем ачасем туяҫҫӗ и ӑнланаҫ кунпа ун пек калаҫаймастӑн-ха тесе. Практика вӑхӑтӗнче пулкалатчӗ ҫамрӑк арҫын ачисем те, хӗр ачисем те шутить туса. А халь ун пек япала сисмен. Кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче эпир дресс-код ҫинчен калаҫрӑмӑр. Сирӗн шкулта ачасем пӗр шкул формипе ҫӳреҫҫӗ пулӗ-ха тата вӗрентекенсен ҫапларах хӑйне евӗрлӗ тумтир ҫук-и? Шкул ачисем, паллах, школьный формӑпа пирӗн эп вӗреннӗ чухне хӑпа кӗпесемпе, аннесем тӑхӑннӑ кӗпесемпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Халӗ вара современный, кӑвак тӗслӗ вӗсем кашни харкам хӑйӗн формине илеҫҫӗ, кашнин тӗрлӗрен кӗпесем. Форма пӗр пулсассӑн та вӗсем кашни хӑйне харкам кӑтартма вырӑн тупаҫҫӗ. Учительсен вара пирӗн пек форма ҫуккӑ. Анчах та Кирлӗ-и ҫакӑн пек учительсен сӑмахран форма пулни? Сан шутпа Вот ку ыйту ҫине, наверное, точно калаймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн учительсем все равно пирӗн пӗрмак тирпейлӗ тӑхӑнаҫ. Кӗске юбкӑсем, уҫӑ кӗпесем все равно тӑхӑнма юрамасть. Пуҫсене те, ҫӳҫсене яланах пуҫтарса, туфлисемпе, кроссовкипе тоже урка килейместӗн. Мӗнле ҫулла хӑнӑхса кайсассӑн та уже сентябрьте все, коллег кӗпесем, костюмсем. Пӗр пек форма учительсене ман шутпа кирлӗ мар пек туйӑнать. Ну, кунта, наверное, кам мӗнле калать. Ну, вот э, тумтир пирки илес пулсан, чӑнах та вӗрентекенсем пирӗн эпир куратпӑр ӗнтӗ ҫӗршывра та питӗ пысӑк э, тимлӗхре тӑраҫҫӗ темелле пуль. Мӗншӗн тесен тинӗс хӗрне канма кайсассӑн унта социаллӑ сетьре сӑнӳкерчӗк кӑларнишӗн ӗҫрен кӑларса янисем пирки эпир пурте вуланӑ-ха вӗт-ха ахӑртнех. Вот ҫакӑн пек енчен илес пулсассӑн эсӗ туймастӑн-и ҫак вӗрентекен профессия сана хӑш-пӗр чухне хӑвна ну туллинех ирӗклӗ туйса илме май паманнине? Ну, социаллӑ сетьсен уҫлӑхӗнчех тӗслӗхрен. Инстаграмсене фото кӗртейместӗн паллах. Вӗренме кай, ӗҫлеме кӗресем эпӗ канма кайнӑччӗ. Фотосем купальникпа кӗртмен. Как раз ҫав ситуаци пулнӑ хыҫҫӑн все равно, мӗнле калас, вӑйлах мар, но фотосене кӗртнӗ чухне суйласа кӗртен. Ҫырнине ҫырнӑ чухне суйласа ҫыран. Мӗншӗн тесен ачасем те пӑхаҫҫӗ. Ну, ҫав тӗслӗхрен Инстаграмах пухатпӑр. Страницине хупсассӑн та ачасем все равно пухасшӑн, кӗрешӗн, усем пирки те хӑш-пӗр чухне фотосем кӗртен. И ҫавӑнпа та страницӑна уҫан. Анчах та все равно суйласа ҫырмалла. Родительсем те пӑхаҫҫӗ, ачасем те пӑхаҫҫӗ, учительсем те тӗрӗслеҫҫӗ. Ну, тӗрӗслесе мар ӗнтӗ, но пӑхаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ, сӑнаҫҫӗ. Да. Тата тепӗр пӗр ыйту. Кампа ӗҫлеме йывӑртарах, ачисемпе е ашшӗ-амӑшӗпе паянхи кун? Ӗнер Юля ҫырса янӑ чухне урокра как раз ҫиччӗмӗш урок пулин ун чухне ҫичӗ урок подряд калаҫа-калаҫа и каҫне родительский собрание. Малтанлӑха килсессӗн калап эп 21-ре кӑна и родительсем сан ҫине пӑхнӑ чухне пӗчӗк ача кӑна кураҫ пек туйӑнатчӗ. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн ҫын пек. А мӗнле калас, ну, Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ манӑн аннесемпе пӗр ҫулта и уйӗнчен хама та хӑрушӑччӗ. Кӑҫал вот виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫленӗ май родительский собрание пулчӗ ӗнер. Хама уже ҫӑмӑлрах туйӑнать. И ашшӗ-амӑшӗ те уже ҫулталӑк ытла манпа пӗрле пӗлеҫҫӗ мӗне пултараяп. Анчах та хӑш-пӗр родительсемпе тӗрӗссипе каласассӑн ачасенчен йывӑртарах калаҫма. Мӗншӗн тесен вӗсем пурпӗрех санра пӗчӗк ача кӑна кураҫ. И мӗнле калас, пултарайман пек тесе шутлаҫҫӗ-ши? Хӑш-пӗрисемпе йывӑртарах, чӑнах та. Ман шутпа вара ҫамрӑксем вӗсем ҫав тери пултаруллӑ, 21-мӗш ӗмӗрте пушшех те вӗсем тем те тума пӗлеҫҫӗ. Ӑс-тӑн шайӗнчен те вӗсем питӗ лайӑх, ҫирӗп. Кам-ха сана хавхалантарса пырать ҫак пурнӑҫра, ҫак вӗрентекен ҫулӗ ҫинче пӗлетпӗр. Вӗрентекенсем вӗт-ха йывӑрлӑхсем те час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Чӑн пек. Кам пулӑшса пырать сана, кам канашсене парать? Ну, пирӗн шкул учителӗсем и пӗрремӗш вырӑнта, наверное, ман атте. Вӑл ман Елчӗк шкулӗнчи истори учителӗ, общество учителӗ пулса ӗҫлет. Унӑн тӗрлӗ наградӑсем. И ун ҫине пӑхсассӑн ман пӗрмаях ун пек пулас килет. Халь вӑл манӑн заслуженный учитель Чувашской Республики, почетный работник Российской Федерации. Паллаштарса хӑвар-ха унпа. Николаев Владимир Арсеньевич Елчӗк шкулӗнче хальччен ӗҫлет. Салам ӗҫтеретпӗр. Пӑхаҫҫӗ пуль-ха вӗсем тоже. Уроксем пуҫланман-ха ун халех. Ҫавӑнпа Пӗрремӗш вырӑнта манӑн атте, наверное, тӗрӗссипе каласан. А шкулти учительсем ҫинчен тоже пирӗн питӗ нумай наградӑллӑ учительсем, вӗсем пӗрмаях пулӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк пулнине кура пӗрмаях кабинетра уроксем хыҫҫӑн ларсассӑн та мӗн пулчӗ тесе пырса ыйтса, култарса, настроение ҫӗклесе тухса кайма пултараҫ. Енчен шкулта мана ҫав питӗ килӗшет. Коллектив ҫулсем тӗрлӗрен пулсассӑн та питӗ пӗр-пӗринпе мӗнле калас, юлташлӑ калаҫса, пулӑшса пыраҫҫӗ. Ну, ӗҫ ушкӑнӗнче лайӑх хутшӑнусем пулни вӑл чи пӗлтерӗшли чӑнах та мӗншӗн тесен ӗҫе килсессӗн чӑн малтанах эпир унти ҫынсемпе хутшӑнатпӑр. Кунта ачасем пирки ҫеҫ сӑмах мар вӗт. Вӗрентекен пӳлӗмӗнче мӗн пулса иртни Сӑмах май, мӗн пулса иртет вӗрентекен пӳлӗмӗнче? Ун пек мӗнле калас? Кам-ха унччен каларӗ мана? Каникул пуҫланнӑ, ачасем ҫук, мӗн тӑватӑр шкулта? Как, ну мӗн тӑватпӑр, ӗҫлетпӗр. Документсем хатӗрлемелле, чӗрӗксене кӑларса пӗтернӗ документсем майламалла. Ой, чай кӑна ӗҫсе ларатӑр эсир теҫ вара. Унта чай ӗҫесси, чай ӗҫиччен те мӗн чухлӗ ӗҫ тумалла тесе шутлап, килсе кур-ха, ӗҫлесе пӑхӑр-ха тесе калас килет. Ну, чай ӗҫсе ларнӑ май пулать ӗнтӗ тоже. Ну, интересно у енчен. Кашни учительпе тӗрлӗрен, кашни учителе хӑйӗн кулӑшла япаласем каласа парать вара ҫакӑн пек тоже ӗҫлемелле пулать-ши вара тесе. Ну, сӑмах май, вӗрентекенсемпе калаҫнӑ чухне уйрӑмах ҫамрӑккисемпе питӗ нумайӑшӗ ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн тепӗртак вӑхӑт иртсессӗн тухса каяҫҫӗ имӗш. Питӗ нумай хут ӗҫӗ тесе, ачасене вӗрентмелӗх вӑхӑт ҫук тата нумай япала калаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот теприн илес пулсассӑн хут ӗҫӗ чӑнах та нумай-и паянхи кун вӗрентекенӗн? Эп шкулта вӗреннӗ чухне учительсем манӑн эп мана туйӑннӑ пек урок пӗтерчӗ тухса каятчӗҫ пек туйӑнатчӗ. И халь те мана калаҫ. Вот учитель урок пӗтерен те каян тесе. То есть пӗрре те ун пек мар. Мӗншӗн тесен уроксем пӗтсессӗн те виҫҫӗсенче пӗтсен, унта халь электронный журнал, и кашнийӗнче килтешсене кӗртсессӗн отчетсем тоже питӗ нумай. Чӗрӗк вӗҫӗсенче хут ӗҫӗ шутсӑр нумай тупӑнать. Ну, пӗр хӑнӑхса кайсассӑн уже тоже йывӑр мар. Тата вӑхӑтра туса пырсан ахӑртнех. Ҫап, паллах, кашни вӗҫне ҫити тытса пымасассӑн, юлашки кунра тумасассӑн питӗ ҫӑмӑл. Ку пур енпе те ҫапла пулӗ, пур ӗҫ ҫавӑн пек. Студент пулнӑ чухне те килте ӗҫсене вӗҫне тытса пымалла мар. Ҫав енчен студент пурнӑҫӗ, наверное, мана нумай вӗрентрӗ. Пирӗн преподавательсем питӗ лайӑхчӗ. Вӗсем тӳрех веҫех ӑнлантарса паратчӗҫ. Практикӑна кайнӑ чухне те Ну, тӗслӗхрен, пирӗн университет педагогический мар вӗт. Пирӗн педагогика предмечӗ тӑваттӑмӗш курсра пӗр семестр кӑна пулчӗ. Анчах та пирӗн преподавательсем пӗрмаях пире хӑйӗн урокӗсен парӑсенче те ӑнлантарса паратчӗҫ. Урокра мӗнле пулма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн нумайӑшӗ шкулта ӗҫлесе курнӑ и унтан шалтан пӗлеҫҫӗ мӗнле пулнине. Ага, питӗ интереслӗ. А вот теприн илес пулсан, ҫак меслетсемпе усӑ курсан тесе тӗрлӗ лару-тӑрӑва та кӗрсе лексе ӗлкӗртӗм пулӗ ҫакӑн чухлӗ ҫул хушшинче. Чи кӑсӑклӑ лару-тӑру каласа кӑтарт-ха тархасшӑн ачасемпе ҫыхӑннине е унта пӗр-пӗр урокпа? Халь кун пек задали пуль. Ну, прям кулӑшла моментсем, наверное, пулман. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх санӑн тата класс та пур, вӑл класс ертӳҫи те. Палӑртса хӑвартӑн, класс ертӳҫипе ачасемпе ӗҫлеме мӗнлерех-ха? Ой, класс ертӳҫи пастап мӗнле тарӑхатчӗ пирӗн вӗрентекен хӑш-пӗр чухне. Пирӗн малтан ман пӗр девятый класс пулчӗ. Вӗсемпе как раз ҫавсемпе, наверное, эпӗ веҫех вӗренсе пытӑм. Мӗнле кун пек калама юрамас. А кун пек каламалла вӗсем вара итлеҫҫӗ тесе. Халь вӗсем тухса кайнӑ хыҫҫӑн мана улттӑмӗш кадетский класс пачӗҫ. Эпӗ аку каникулта халь шутласа лартӑм. Майӗпен аттен ҫулӗ тӑрӑх пыратӑп тесе. Унӑн тоже кадетский класс халь, халь уже пилӗкмӗш ҫӗннине пачӗҫ. Аслӑ класс тухса карӗ. Ачасемпе. Ахаль классемпе ӗҫлесене пек калаймастӑп. Анчах та кадетский классемпе пирӗн питӗ нумай конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Соревнованисем, вӗсемпе пӗтӗм ҫӗре каймалла, пӗтӗм ҫӗрте хутшӑнмалла. Мана вӗсен дресс-код тенӗрен вӗсен форми шутсӑр килӗшет. Кӑҫал ҫӗнӗ форма мӗнле хитре-ха вӗсем. Пӗрремӗш сентябрьте курсассӑн прям савӑнса кӑна пӑхса тӑратӑмччӗ. Ну, ачасемпе интереслӗ. Пӗчӗкрех ачасемпе тем более урок ирттернӗ чухне те вӗсем сан ҫине ҫак пӑхса ларать, как будто эс тӗнчере пӗтӗм япалана пӗлен. Девят аслӑрах классем уже хӑйсем те пӗлеҫҫӗ и вӗсемпе йывӑртарах пӗрремӗш ҫулсенче. Халь уже хӑнӑхсассӑн ун пек йывӑр мар. Класс пирки каласассӑн родителӗсем шутсӑр лайӑх. Ҫав родительсем лайӑх пулни тоже пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗрмаях ӑнланаҫ. И собранисене килсессӗн те шутламалла мар. Ох, каллех килеҫ тесе, каллех калаҫмалла, хӑрап тесе. Хальхисемпе питӗ ҫӑмӑл. Ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫма Юлия Владимировна, анчах та пирӗн вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сана, чӑтӑмлӑх сунатпӑр чи пӗрремӗш пулӗ. Вӗрентекенсемпе, вӗренекенсемпе нумай ҫул ӗҫлемелле пултӑрччӗ, тарӑн пӗлӳ памалла пултӑр. Ҫапла. Вӗсем пархатарлӑ пулччӑр те ашшӗ-амӑшӗ те ҫавӑн пекех пултӑр. Ӑнӑҫлӑ сунатпӑр сана. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, ир пулсан кӑларма паян эпир ертсе пытӑмӑр Эльзира Александров. Тата Юлия Адюкова. Сире тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Паянхи куна лайӑх ирттермелле пултӑрччӗ. Мӗнех, эпир вара сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлар. Чипер.